Me gusta maquillarme, pero si eres como yo y te da flojera lavar tus brochas, tienes que ver esto que pedí en Mercado Libre por 289 pesos. Es una lavadora eléctrica. Solo pones agua, jabón, prendes y listo. La promesa es que hace todo sola. Aquí la verdad. Para las brochas de polvos es una maravilla. Quedan súper limpias. Pero para las brochas de bases o correctores sí le cuesta un poco más de trabajo sacar todo. Aún así, por lo práctico y rápido, me encantó. Ya no dejaré pasar semanas sin lavarlas. Definitivamente me facilitó la vida. Dime si tú lo comprarías. O si ya lo tienes, cuéntame qué te pareció. Sígueme para probar más gadgets juntos. Bye.